سائر سادة الصوف حبيب الله من مكافر المقدم محمد وعلى صلى الله عليه وسلم وذا البعض أن الله يتغشى من الجميع برحمة وغفرة وذريتنا وإشهادنا أولادنا من أحب والحاضرين معنا في هذا المجلس من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم في الدنيا والدنيا والآخرة والشفاعة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا الذين يضر اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله حسن بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ارض يا لطيف يا عليم يا خبير بخلقه. يا خبير بخلقه يا خبير بخلقه. يا لطيف بخلقه يا عليم يا خبير بخلقه. يا خبير بخلقه يا عليم يا خبير بخلقه. يا عليم يا خبير بخلقه. يا خبير بخلقه يا عليم يا خبير بخلقه. يا
يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزلناك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف ربنا والمسلمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا على النبي سلام الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله بها يا الله بها يا كريم يا الله يا الله بحسن خاتمة يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله يا الله بحسن خاتمة يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كم حال وعليها نموت وعليها نشاء الله البعض القدر سيدنا رسول الله وعلى سيدنا رسول الله وجه سيدنا رسول الله وصحب سيدنا رسول الله وأنصار سيدنا رسول الله والمهاجر مع رسول الله اللهم سيدنا حبيب بن حجر الله نسأل بك مقدم محمد وعلى رسوله وغرفه وبسادة سوبئنا وذنوبه الحبيب عمر بن الرحمن والشيعان عبد الله فارس أحمد بن حسن عبد الأحداد وعن رسوله وقرهم وشيخ من يتسب إليهم جميع سنة وجد مولانا الشيخ الأصيل شعران عبد الباغي صالحهم وبرائهم وشيخهم من من عند الله تقشهم جميع رحمه مغفر وعد ولد وذريتنا وشهر ذاتهم والمسلمين فاتحة أعوذ بالله من الشيطان إياك نعبد ونستعين فراغ الليل ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وأزواجنا وذرياتنا والحاضرين معنا في هذا المجلس وجميع إخواننا المسلمين وكل شيء أعطيتنا وأعطيتهم اللهم اجعلنا وإياهم بك نبيك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنود عنود بأقل وشن وشر على كل شيء قدير اللهم جملنا وإياهم بالعافية والسلامة اللهم جملنا وإياهم بالعافية والسلامة اللهم جملنا وإياهم بالعافية والسلامة وحققنا وإياهم بالتقوى والاستقامة وعزنا من موجبات الندامة يوم القيامة في الحال والمعال إنك سميع الدعاء اللهم لنا ولوالدينا والأولاد والأزواج وذريتنا والمن معنا بهذا المنزل وجميع إخواننا المسلمين وارزقنا كمال المطابقة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين قبل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما شاء الله السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أما بعد
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف قدر ويعقب أبد الآبدين وظهر الله رضي الله تعالى عنه وعنكم يا إخواننا المسلمين قال رضي الله عنه وعليك بالإكثار من قراءة كتب الحديث والتفسير ومن مطالعة كتب القوم عامة فإن ذلك فتح عام وسلوك تام كما قال بعض العارفين وعليك الإلزام عليك hendaklah kita melazimi merutinakan, melazimkan, memperbanyak dengan memperbanyak bil iktsar. Aktsara yukthiru iktsaran, memperbanyak. Apanya yang diperbanyak? Min qiraati kutubil hadis wa tafsir, yaitu membaca, mempelajari kitab-kitab yang isinya hadisnya Rasulullah, wa tafsir, tafsirnya Rasulullah. Coba arwah guru Bahari. Hadis baca sini, hadis Bukhari, tafsirnya Jalalain lawan Marahul Labid Bahari. Wa min mutala'ati kutubil qaumi 'ammatan, dan lazimilah daripada memutalahi, mempelajari kitab-kitab kutubil qaum, tentang cerita perjalanan para waliullah seperti manakib. Itu kutubul qaum, isinya manakib, seperti umpamanya Syarah Ainiyah, seperti Nurul Awsar fi manaqibi alin nabiyil mukhtar, seperti Masyra'ur Rawi, seperti Tabaqatul Kubra. Banyak kayak lagi kutubul qaum, itu disebut kutubul qaum ngarannya. Jadi hadis, tafsir, sejarah orang-orang dulu, atau naka Jami' Karamatil Awliya. Amatan, secara umum kutubul qaum itu tadi. Fa inna fi qiraati kutubil hadis wa tafsir wa mutala'ati kutubil qaum fathun 'amun wa sulukun tamun. Disitulah jalan tabukanya ilmu secara keseluruhan. Wasulukun tamun, disitulah kita mengetahui jalan nang sebenarnya. Nah, jalan orang-orang dulu bagaimana? Itu kan modal. Itu modal utama. Tafsir, hadis, kutubul qaum, kita kebanyakan baca kisah Paloi.
Mun membaca surah kabar itu pasti pemulaan cari kisah Paloy. Nah, atau pandiran si Anang di Jukung, di Gitik. Nah itu nang dicari kita. Al-Habib Abdullah Al-Haddad Sidin sudah menjalani nang fathun am wasulukun tam itu jasidin qiraatu kutubil hadis. Kutub banyak hadis ini, Bukhari, Muslim, nah, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah, Sunan Tirmidzi, disebut kutubus sittah. Mun disebut kutubus sab'ah yaitu adalah Muwatta' Imam Malik. Jadi bila disebut kitab nang 7 berarti 4 Sunan, Muslim, Bukhari 6, lalu kitab karangan Imam Malik Muwatta'. Jadi Sidin menjalani sudah nang tabukanya tuh liwat itu. Nah tabuka hijabnya nah. Kama qala ba'dul arifin. Walakin yanbaghi laka an tahtariza min mutala'ati ma yashtamilu min rasailihim 'ala al-umuri al-ghamidati wal haqa'iqil mujarradati. Tetapi sugianya sepantasnya lah bagi kita bahwa kita berhati-hati, waspada. Amun balum amun kayak kita ini orang awam, ayah teriak bahwa berhati-hati mun kawa dosa kan. Itu aja kan. Min mutala'ati membacai atau mempelajari ma kandungan khusus nang surat menyurat nang risalah itu isinya beberapa lembar aja, kada banyak. Matima ini kan inilah orang nyambat, sidin nyambat kada kitab kada risalah. Risalah nya kada banyak, kada kandal, jadi sebut risalah aja. Rasail, risalatun, risalatan, rasail. Nah risalah mereka nang karang ala yang kandungannya al-umuril ghamidah, perkara-perkara yang sangat mendalam nang kita orang awam terkadang kadakawa mencerna. Wal haqaiqil mujarradati, nang isinya hakikat semata. Wa hadhil asya' tujadu fi aktsari muallafati Syekh Muhammad ibn Arabi. Masalah ini umurul ghamidah, haqaiqil mujarradah, kebanyakannya ada di karangan Ibnu Arabi, karangan Syekh Ibnu Arabi. Wa fi syai'in, ada juga min rasailil Imamil Ghazali, yaitu risalah nang dikarang oleh Imam Ghazali, ada juga. Seperti Kal Mi'raj, kitab Mi'raj, wal Madmun bih, dan kitab Madmun. Nah, karangan Imam Ghazali termasuk juga kita orang awam mun kawa kaina aja dahulu laku salah mamahan. Adapun kitab kita ini sepertinya aja. Jadi hendaklah
bujur mendengar. Seperti kitab ini bujur, kitabnya bujur benar, isinya bujur karena mengarang wali. Cuma kita disuruh berhati-hati membaca mun kawa kada usah gan mun kada ada gurunya, yaitu seperti kitab Ad-Durrun Nafis, mutiara yang sangat mahal harganya. Kitab itu bujur tauhid kan, wahli wahid tauhid, bujur tauhid itu. Tauhidul af'al, tauhidul dzat, tauhidus sifat, bujur isinya bujur. Ada orang pernah baca itu kitab, kemudian hari Jumat naik mimbar jadi khatib artinya, lalu tersebut di dalam kitab Durrun Nafis ujarnya nah, perbuatan apapun tidak ada lain yang punya perbuatan selain perbuatan Allah, baik itu yang baik atau kada, seperti nyuntan dalam khutbah. Berarti ini perbuatan Tuhan di nyuntan berarti bagus. Nah, adakah? Nah, iya kiamat nenek. Nah, jadi sepertinya, jadi jangan salah dengar. Ya koi guru mah deh melarang baca kitab itu berarti kitab sasat kada. Jadi kita kada madahakan sasat, kitab itu bujur. Ibarat itu napa ngarannya, pemancar digital. TV kita, TV tabung nang bahari. Jadi bukan salah anaknya, kadang salah kitanya nang kada pas, nah kada kawa memaham itu. Seperti lagi kitab Risalah Amal Ma'rifah, nah karangan Datu Safat si Abdurrahman Siddiq. Kitab tu bujur, cuma mun kita salah paham, mun kita salah mencernanya, iya nangaran tuha gigi tapi ada lagi mamah kada kawa muntal karak. Ada kebahiraan bahiraan jadinya kada pas lawan kita. Nah, seperti lagi apa tuh ngarannya, Allah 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 sallallahu alaihi wasallam. Apa asrarul apa sirrul asrar apa ngaran kitabnya ingat dia sir. Nah ada asrornya, nah kalau kada khilaf sirrul asrar, nah di situ. Lalu di situ umpama contoh aja, sembahyang ujarnya ada 4, sembahyang syariat, sembahyang tarekah, sembahyang hakikah, sembahyang apalagi sebetulnya syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nah, umpamanya orang sembahyang makrifah itu hatinya kada layau, habis diingkutinya ngintu aja hati kada layau yang sembahyang sudah. Puasa hawasul hawas itu yaitu hatinya kada lupa lawan Allah, ya sudah mentung ungap-ungap penting kada lupa, iya padahal ampun orang puasa awam itu
mulai anu kada boleh sesuatu yang batal makan minum macam-macam naik tingkatnya tambahi lagi meninggalkan segala maksiat pulang tambahi lagi jangan hati lupa pembulaan tetap yang nanti ikuti nang habisan gitu aja namun kurang kita dikira ngintu sudah puasa hakikat sumbah yang hakikat yaitu hati ingat kada sing lupaan lawan Tuhan ya ingat tuh bang sudah hendak makan ingat sudah makan kanyang lah jadi nang di orang bahari itu untuk kita orang awam ditangati membaca itu kitab tadi seperti apalagi mun karangan Ibnu Arabi tadi seperti Futuhul Makkiyah ngaran kitabnya kita nang kada paham bahaya kita nang kada paham pun bahaya Kutubul Qaum itu pun padahal tadi kan disuruh wajah hadis tafsir Kutubul Qaum seperti manakib jadi ada seorang lapor guru ulun muka majelis ulun hendak baca kitab Jami' Karamatil Awliya Jami'u Karamatil Awliya ujar kita bagus alhamdulillah biidzni tapi pasan sebuting nangaran itu manakib kan manakib itu menceritakan perjalanan wali baca manakib seseman kita menceritakan kisah seseman jangan sampai ada ditimbul di dalam hati kita seolah-olah kita seperti itu umpama bahwasanya Syekh Salman Al-Madani maladhimi dzikrullah siang dan malam guduan wa asilan wa qiyama wa qudaw ala junubukum bahwa Syekh Salman ini maladhimi siang dan malam dzikrullah barabah berdiri berduduk di dalam segala hal ehwal. Nah lalu di situ menjelaskan umpama aja nangaran disuruh kita mengingat Allah di dalam segala hal ehwal kita kada sanggup kecuali disanggupkan Tuhan. Lalu di situ ada jalan lalu diulahkan yang pertama seperti napas kita ini keluar masuk selama napas ini keluar masuk aja hidup aja guring kah tetap keluar masuk muntung la ilaha illallah jangankan guring ngantuk dan ampeh namun hina kada lalu di situ ada zikir kan seperti ini begini. Nah di dalam jiwa di hati kita apabila kita merasa seperti itu maka mun kita merasa amas benemurang lalu dapat ujian namun merasa amas dapat ujian seperti mereka baca kada lawas timbul fitnah padahkan orang sasat padahkan orang sasat sudah dipadahi itu ya kita hati-hati jangan sampai mengisahkan orang itu tak akui sudah dipadahi. Nah itu contoh tadi
Nah, seperti kitab apa Durun Nafis tadi, seperti amal. Amal itu kan maknanya gawian, bukan ilmu. Risalah, amal, ma'rifah. Nah, bukan ilmu tapi amal. Amal itu artinya gawi. Nah, risalah, amal. Seperti Sirrul Asrar tadi. Sepertinya aja, seperti Futuhul Makkiyah karangan Ibnul Arabi tadi. Nah, jadi mun kita hendak berhati-hati lawan itu kitab, kita kadang-kadang salah, kitab itu bujur. Bujur, kitab itu bujur, cuma dosisnya lain lawan kita. Lain keandakannya lawan kita. Ada seorang naik motor, mamai jadi motor nih, makanya nyarik aja, singgah tukarakan tahu sakutak habis, tetap mamai aja, julungi macam-macam, tetap mamai. Sudah sampai jurang apa mau kelaparan, artinya lain rasukannya nasi, biar sakutak napa ngarannya tahu Sumedang lain rasukannya karena mau pas lain. Nah, Imam ujar Rasulullah, kalimin nas ala qadri uqulihim. Itu Rasulullah melajari kalimin nas ala qadri uqulihim. Umpamanya tingkat pertama dasar awal masuk itu nang dipelajari membaca, menulis, menghafal, kalau itu aja paham nggak mau, setengah mati memahamkan jurmiyah nggak mau paham. Pokoknya belajar nulis, melajari, menghafal itu dah. Tahun pertama, tahun kedua hanya belajar marti, nah, paham, nah itu kan toh nunjul. Mana membaca belum bisa, nulis belum bisa, di suruh pulang di apa ngarannya, dijelasakan pulang beliuran. Beliuran nya bingung nulis aja kayak apa, nah apanya aja kayak ini pulang, nah menjangguti kayak apa. Harus ada standar, artinya ukuran. Tahun ini yang diutamakan harus ini. Namun kadada pakai standar, kadada ukuran, kadada programnya, ya nang nyanyok, nyanyok. Mulai tahun awal sampai kelas 3 aliyah, ya hukum akal luput aja. Hakim aja kan dipinandu lagi kan hukum hakim. Kamu yang kasimul hakim, berapa hakimnya? وقد ذكر الشيخ الزروق زروق في تأسيس القواعد قاعدة بالتحذير من الكتب التي تجري هذا المجرى فراجعها إن شئت. Sungguh menyebutkan Syekh Zarruq di dalam beliau Ta'sisil Qawaid, mengatur undang-undang, satu kaidah
di dalam mentahdir, memperingatkan tentang kitab-kitab yang berlaku seperti ini. Nah, dalam itu kitab Sidin menjelaskan, nah seperti ini. Paraji'ha, cari kitabnya, baca seorang. Nah, boleh kitab itu tadi karangan Syekh Zarruq itu tadi. Walam yadhkur fi jumlatiha muallafatu Syekh Abdul Karim Al-Kailani tetapi di dalam karangan Syekh Zarruq itu kada tabuat pang karangan Syekh Abdul Karim Al-Kailani li'annahu karna Syekh Abdul Karim Al-Kailani mutaakhirun, sidin tadudi hidupnya. Contoh Datuk Kanampayan mengarang kitab Sabilal Muhtadin, alim sidin nangane. Keempat madhab alim. Nah, cuma sidin khususkan kitab tadi Sabilal madhab Syafi'i. Rujukan Sabilal yaitu Nihayah, Mughni, Tuhfah. Nah, kitab nanggono-gonal Janam Bahari aja kada ada bacaannya I'anah, kada ada bacaannya nang lain Bajuri. Nah, kada ada. Karena itu kitab tadudi endaknya tadahulu Sabilal. Nah, tadahulu Sabilal. Arti tadahulu artinya mengarang hidup tadahulu Datuk Kanampayan daripada Ibrahim Bajuri, daripada Said Bakri Syatta. Said Bakri Syatta tadudi siapa? Pendiri Darussalam, guru Kashful Anwar. Sidin sempat mengaji dengan Said Bakri Syatta, pengarang I'anah, pengarang Kifayatul Atqiya ila Thariqil Asfiya. Arwah guru Antung Sabran sempat sidin mengaji lawan Said Bakri Syatta, sempat sidin mengaji lawan Said Bakri Syatta. Said Bakri Syatta bila di dalam i'anah kama qala bi syekhuna, bila itlaq syekhuna berarti Said Zaini Dahlan, Said Ahmad bin Zaini Dahlan. Said Ahmad bin Zaidan di antara guru sidin yaitu adalah Ibrahim Bajuri. Di antara guru sidin Ibrahim Bajuri, guru sidin. Ibrahim Bajuri di antara guru sidin Muhammad Fudali. Muhammad Fudali di antara guru sidin yaitu ada Salim Syekh Abdullah Al-Hijazi Syarkawi, peguruan Datuk Kanampayan. Si Ahmad Ibni Al-Hijazi, peguruan Datuk Kanampayan. Tahrir Al-Syarkawi. Nah, jadi tadudi itu nang contoh. Nah, li'annahu mutaakhirun. Nah, mutaakhirun. Wa mu'allafatu min indi akhirha mimma yanbaghi al-ihtirazu anna itharan lis-salamati. Karangan-karangan Syekh Abdul Karim Al-Kailani itu inda akhiriha terhadap orang-orang yang di akhir zaman ini mimma yang bagi termasuk sepantasnya lah berhati-hati daripada itu kitab. Kenapa? Itharan, mengambil utamakan untuk keselamatan. Itu aja, jangan guyang keyakinan. Nah, kenapa? Maka kada umpat baca kitab ngintu aja. Nah, mau utama akan keselamatan, lebih utama, lebih selamat. Nah, berhati-hati. Nah, fa in qala al-qailu, mun ada orang beralasan,
Amun ada orang yang mengatakan la ba'sa alayya bi mutala'atil kutubi hadhihi, ujar orang nang baucap la ba'sa kada apa-apa alayya atas aku pada membaca ini kitab-kitab, li'anni akhudu karena aku mengambil ma'abhamuhu napa nang aku paham, wa usallimu ma la abhamu liqailihi dan aku serahkan ma kata-kata yang aku kada paham lawan ampunnya. Nah, amun ad ujar umpama nih, jangan baca kitab inilah umpama, lalu ujarnya aku membaca ambil nang paham aja nang kada bet harus. Nah, nang pahamnya aja nang dipahami nang kada bet harus aja. Nah, haknya beralasan ke itu qila lahu qad ansabta, lalu dikatakan orang lawannya qad ansabta, berarti engkau nang ini kada sepenuhnya nih, kada sepenuhnya. Wa nahnu innama nakhsha 'alaika mimma tafhamu an tafhamahu 'ala ghairi wajhi fatadilla 'an sawa'is sabili kama waqa'a dhalika li aqwamin 'akafu 'ala mutala'ati hadhihi al-kutubi fasara fi zindiqatin wa ilhadin wa qalu bil hululi wal ittikhadi fala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kami ujar Al Habib Abdullah Al Haddad nang bujuran nah nang ditafhamuhu napa nang engkau kawa memaham, atas apa nang engkau paham, atas bukan semestinya. Ujar Habib Abdullah Al Haddad nang kada paham tadi selamat sudah. Nang paham unda nang pahamnya aja nang dipahami, laku nang paham ini jadi kada pas. Anda pun nang kada paham tadi salaman sudah, nangnya kada paham betarus saya nang paham ini ping laku pas laku luput juga. Nah, ujar Habib Abdul laku ngintu nang tasalah memaham pulang. Nah, laku ngintu pulang nang tasalah lebih mengambil salamat aja seden, baik nang jelas aja kan. Nah, nang jelas aja. Amun luput fatadillah maka engkau akan sasat an sawa'is sabil daripada jalan nang sebenarnya. Iya kama waqa'a dzalika sebagaimana terjadi yang demikian itu menjadi sesat jalan li aqwamin bagi beberapa kaum aqafu nang mereka itu mempelajari atas mutalah ini akapa ya kiputu asal makna berhenti, maksudnya mempelajari. Nah, itu kitab tadi lalu menjadi kafir zindik wa ilhad dan membangkang jadinya. Wa qalu bil hulul sehingga mereka mengatakan Tuhan itu bertempat, Tuhan itu menyatu. Ya nah ya mengaku jadi Tuhan, wala haula wala quwata. Ingini nang dikhawatirkan laku Tuhan baikung. Nah iya umpamanya aja tuh, umpama aja kita diri kita nih, ujar Tuhan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kita. Wa ma ta'malun ma masdariyah, berarti takwil masdar. Amila ya'malu amalan. Kemudian ta'malun ada mir antum, berarti mun isim kum. Wallahu khalaqakum wa amalakum, karenanya ma masdariyah. Jadi wallahu khalaqakum wa amalakum.
Kum dan amal itu khalqullah. Nah, diri kita ciptaan Allah, perbuatan kita pun diciptakan oleh Allah juga. Nampaklah kita melihat fi'ilnya Allah. Nampak fi'ilnya Allah itu adalah asar daripada qudrah dan iradatnya. Nah, karena iradat dan qudrat punya ta'alluq takfir. Lalu umpama ada pertanyaan, siapa nang sembahyang? Jawabannya si hamba. Jawabannya hamba. Siapa nang sembahyang? Hamba jawabannya. Jangan Tuhan, Tuhan bekong. Lalu pertanyaan yang kedua, siapakah hakikat yang sebenarnya sembahyang itu? Jawabannya, hakikat yang sebenarnya nang sembahyang itu pun si hamba juga. Bila madahkan hakikat nang sebenarnya sembahyang ini Allah baikong, itu dimaksud ittihad. Namun si hamba ini tadi nang jadi kawa sembahyang kan si hamba. Hamba itu diantaranya punya sifat. Si hamba ini punya sifatnya gerak dan diam. Nah, macam-macam sifatnya. Kalau sifat berarti perbuatan. Kalau perbuatan berarti itu asar iradat dan qudrah. Tuhan menghendaki kudratnya berlaku, nampaklah kita melihat asar qudrah, nampaklah asar qudrah dan iradat disebut fi'il. Jadi kita kawa sembahyang ini tidak ada lain selain asar daripada iradat dan kudratnya Allah semata. Jangan padahkan Tuhan hakikat sembahyang, iya itulah yang dimasuk ittihad, menyatu jadi Tuhan seikungan. Fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, sampai nangkai ini Habib Abdullah Al-Haddad memberikan peringatan lawan kita kitab-kitabnya. Bahkan dalam kitab nang lain Sidin tu menjagakan kita orang awam. Kan Imam Ghazali kepada kita orang awam tu ditangati Sidin mempelajari yaitu ilmu kalam. Apalagi mun di kuliah tu apa filsafat akal semuanya nih. Nah, ilmu kalam. Jadi Imam Ghazali itu nang sifat 20 ringkas itu aja nang wajib sebujurannya. Sifat 20 itu nang seadanya itu aja nang wajib, yakin selesai pengamalan habis. Dibahas begini dilarang oleh Imam Ghazali termasuk ilmu kalam. Ujar Al-Habib Abdullah Al-Haddad, ujar Sidin. Nah, Sidin melarang baca kitab seperti yang kita pelajari kitab Dasuki lil Imam As-Sanusi. Sidin larang, mulai nyanyuk ya Sidin. Nah, pada kitabnya bujur Sidin larang. Bahkan Sidin maharamakan lawan kita orang awam wa yuhramu ya Sidin ala qiraati kitabid Dasuki lil Imam As-Sanusi ya Sidin bacaan ada dalam kitab. Apa kitabnya tuh? Tasbitul Fuad bi kalamil Habib Abdullah Al-Haddad. Nah, kalau kada khilaf bila kada di situ di Jam'us Syatid. Nah, kitabnya itu Jam'us Syatid.
Nang wajibnya hukum akal, hukum syara, hukum adi, paham. Kemudian wajib kita meyakini Tuhan ada. Bukti ada Tuhan ya diri kita. Maulah kita adanya sini pasti ada nang maulah. Nang maulah itulah Allah Subhanahu wa taala. Adanya Allah itu hal nang wajib bagi zat. Arti hal yaitu ada kada kawa dilihat, lam yurtaqi ila dzajil mawjud hatta tushhada wa lam yanhatta ila daril ma'dum hatta yakuna adaman mahdhan bal hiya alwasitatu bainal mawjud wal ma'dum. Dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Alam semesta ini ulahan Tuhan. Alam sakabaharu alam sekaliannya. Jadi tatkala itu kita melihat seluruh alam semesta ini bukti adanya Allah, artinya Allahul ladzi khalaqa. Hadza khalqullah, hadza khalqullah, hadza khalqullah. Melihat hayam khalqullah, iwak khalqullah, banyu khalqullah, diri kita khalqullah, tumbuh-tumbuhan khalqullah, bani khalqullah. Jadi datang di mana kita lupa lawan Allah. Inilah nang dimaksud ingat lawan Allah. Nah, itu jalan pertama, ingat. Muntung la ilaha illallah atau Allah. Itu muntung. Kemudian kaina dibukakan Allah kawa manaikakan. Nengaran melihat sudah khalqullah, ulahannya Allah ngini ulahan. Contoh aja nah, kita duduk di warung. Tatkala kita duduk di warung ini kopi, umpamanya kopi apa? Datuk. Kopi datuk nah minum. Nah, tatkala maharuknya sudah takurhing. Orang dapat kagak dengan tukang ulahnya. Nah, iya kalau tadi jumput melihat wadah takurhing makan kagak dengan tukang ulahnya. Kenapa? Karena ulahan yang ini nah menunjukkan ada, nah menunjukkan akan nang tukang ulah itu ada. Dalil ala wujudil khaliq. Nah, dalil bukti nang jelas. Jadi wujudnya makhluk menyatakan bagi adanya Allah. Nah itu nang dimaksud. Lalu di situ ngarannya masuk di dalam maqam pana. Nah ngarannya. Nah masuk maqam pana. Itu jalan itu aja nang wajib pengamalan. Kalau usah dihalusi lagi ini macam-macam kada mau dapat lagi ngena halus jarum tuh halus ngalih nyumput apalagi nyucuk lubangnya nah nyucuk lubang jarum dihalusi pulang makinnya kada dapat. Jadi cukup sifat 20 imbah itu pengamalannya pulang pengamalannya. Nah itu contoh diwujud. Nah contoh diwujud. Nah belum lagi di ilmu, belum lagi di sama, di basar, belum lagi. Nah pengamalannya nah Faslun wa yanbaghi an yakuna laka wirdun min dzikrillahi ta'ala tahudduhu biwaqtin aw tahsuruhu bi'adadin wa hina idzin fala ba'sa bisubhati li dhabtil adadi. Sepantasnya lah sugianya seharusnya lah bahwa ada kita bisi amalan wirid. Wirid itu amalan rutin, itu ngarannya wirid. Wirid itu ya amalan rutin. Bila wayah terbaca wayah kada lain wirid eta. Jadi artian wirid yaitu amalan nang terus aja tagawi. Contoh tuntung sembahyang astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Pengamalan hadis Rasulullah idza da'a
binafsihi. Amun Rasul berdoa pertama sidin doa untuk diri sidin dulu. Nah hanyar nang le Allah li walil mu'minina wal mu'minat. Bah itu ya Allah biha ma. Ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah, ya Allah ulun mohon wa tawassul dengan amalan macam-macam tadi nah. Ulun mohon mudahan ulun mati bangga dan husnul khatimah. Itu maknanya anyar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nabatin ilmu ilmullah. Hendak tambah saya boleh, la ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nabatin ilmu ilmullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nabatin ilmu ilmullah. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Allahumma barik li fil maut wa bima ba'dal maut. Sayyidina Ali dikiyau oleh Rasulullah, wahai Ali hendakkah ikam ujar Rasulullah, aku lajari amalan nang lakas benar tabuka hijab sampai wasil ilallah. Ujar Sayyidina Ali hendak benar itu mafhum bil makna aja. Lalu ujar Rasulullah yaitu zikrullah. Ujar Sayyidina Ali kullun nas yadhkurunah, berarti ada orang berzikir. Bahasa kitanya protes Sayyidina Ali. Lalu ujar Rasulullah, wahai Ali baranai ikam. Lalu ujar Rasul ghammid ainaik, ikam bakijim. Nah, bakijim, aku pun bakijim. Jo ujar Nabi, waqul, nah ikam dengari dahulu. Aku dulu ujar Nabi membaca ba'dama aku dulu membaca, hanya ikam iringi kalau kali. Nah lalu Rasulullah membaca la ilaha illallah, bacaannya hati-hati nih. Ha itu kada panjang karena banyak membaca la ilaha illallah, datang di mana haknya panjang itu kada ndak, laknya nang dipanjangi, laknya cuma dikikira laku kehabisan minyak tengah jalan jangan tapi panjang. Wah hendak nang 7 alif laknya la ilaha illallah umpamanya. Mun minyaknya banyak apa artinya napasnya panjang lah aku tamandak tengah jalan. Nah, maka hudimat dunubu thamanina sanatan, orang yang membaca dengan memanjangkan laknya kemudian Allahnya pun memanjangkan ila dilamnya nang ini bimaddi tabi'i satu alif aja. Hudimat dunubu thamanina sanatan, dilebur dosanya 80 tahun. Rafi'an sautahu, Rasulullah benyaring bacanya tadi. Seluruh napak yang mendengar jadi saksi. Wa maddan sidin panjangkan laknya itu tadi. Nah umpama kawa laknya nang ini 7, Allahnya 5. Mun kawa laknya ini 5, nang ininya 3, Allahnya. Jadi la ilaha illallah, nah, tahan pada la Allahnya.
La-nya di sini, ilahnya di tengah, Allahnya di sini. Tunduk kepala sedikit di hati di sini. Timam orang dikir la ilaha illallah mahampas ke sini. Kenapa di sini hati? Wid kul nadrib bi asaqal hajar. Batu aja pacah keluar banyu. Nah, hati kita hantam jam. Nah, di sini hendak menghancur hati nang kares tadi. Nah, itu hikmah di dalam zikir tariqah. Illallah. Nah, ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nang kayak ini bahasa kitanya tuh apa? Lingkupnya kahla di sini. Ilah Allah. Ini ada sanatnya sampai ke Rasulullah ada. Kadang nang bahapal tuh kada. Ada anunya nih. Nah itu tadi Sayyidina Ali. Lalu kita baca aja ngintu tadi tuntung sembahyang no talu kali. Ingin tungarannya wirid talu kali itu paling kurang. Tuntung talu kali sambil membuka mata Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi waktu berzikirnya hendak mengingatkan maknanya bagus. Kada bagus juga penting amalan dulu. Hendak mengingatkan waktu la ilaha illallah mengingatkan musyir. Merasakan mengingatkan bahwasanya itu kalimat la ilaha illallah Nabi Adam alaihi salam mengambil di hadaratnya Allah di bawah aras. Nang patalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi. Satu tafsiran patalaqa Adamu min rabbi kalimat itu la ilaha illallah. Satu tafsiran. Yang kedua ketika kita baca la ilaha illallah ingat tadi Sayyidina Ali mengambil di hadapan Rasulullah. Yang ketiga kita baca la ilaha illallah matimam panjang kita mengingatkan kita mengambil di hadapan guru. Melihat kalau melihat sudah lawan guru Nah ini uslah wasil wasail ini wasail guru sampai ke Rasulullah jadinya kan kita guru ini dan gurunya ini sampai ke Rasulullah itu wasilah ingat kita mengambil nang waktu nang ketiga sudah ingat di hadapannya sudah guru ngarannya istihdar ngarannya muwajahatus syekh ngarannya murabatatul qulub ada hati hubungan sudah waktu itulah tuntung la ilaha lalu membuka mata disitulah memohon ya Allah ulun mohon dengan berkat guru ulun ini di hati nah bukakanlah hati ulun ampunilah dosa ulun Muhammadur lalu disambung lagi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin 'adada ma wasi'ahu ilmullah. Ini Sayyid Ahmad bin Idris mimpi balapat Rasulullah. Lalu ujar Rasulullah wahai Ahmad aina anta min adzikri allazi wa khairul laka min ad-dunya wa ma fihi. Wahai Ahmad mana dzikir ikam nang pahalanya lebih hebat dari dunia dan seisinya. Lalu ujar Sayyid Ahmad nang manapun lalu ujar Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nabasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Jadi Rasulullah mentalkinkan pertama manaman. Yang pertama Nabi Khidir mengijazahkan. Yang kedua beliau mimpi lawan Rasulullah. Yang ketiga berdapat Rasulullah yaqdatan lalu ditalkinkan Rasulullah. Maka disebutlah itu tarekat Ahmad bin Idris atau disebut Idrisiyah. Khairu minad dunya wa ma fiha. Jadi di sini
mereka mengambil i'tibar fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu. Belum di mafhum adada ma, belum lagi. Hanyar nang di mafhum fi kulli lamhatin wa nafasin. Sebilangan kijipan mata, sebilangan hinak. Lalu mereka mengambil i'tibar kijipan dan hinak ini sarianan samalaman dengan nang i'tibar normal dihitung 24.000 kali. 24 kali 3 72.000. Lalu diambil mafhum talu kali membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nabasin 'indama wasi'ahu ilmullah, sama dengan berzikir lebih daripada 70.000 kali. Nah, talu kali aja. Belum lagi ada dama wasi'ahu ilmullah, siapa tahu luasnya ilmunya Allah, kadang tahunya hanya mafhum fi kulli lamhatin wa nafasin. Ini tarekat nang paling parah sanadnya sampai ke Rasulullah. Kalau melewat guru bangil, nah guru bangil Muhammad Syafi'i Qaddah terus sampai kepada Syed Ahmad Idris, sampai kepada Nabi Khidir. Nah ada juga nang langsung Rasulullahnya. Nah sekitar 6 orang aja. Ada juga nang sanadnya langsung dari Abu Ya arwah guru, nah dari Abu Ya Habib Muhammad Maliki, dari Abbasidin, dari Kai, dari Syed Ahmad bin Idris, dari Rasulullah langsung. Dan disitulah di antara beliau ini dapat musalsal bil musabahah wal musyabakah. Musyabakah bukan al musyabakah al maghribiyah, bukan al musyabakah, al munawalati subhah, ilbasut taqiyah, kemudian yaitu adalah mu'anaqah. Nah, musabahah, musyabakah, mu'anaqah, munawalah, ilbas taqiyah, as-sufiyah 5. Jadi ini dari arwah guru ini terus daripada Syed Muhammad Maliki, dari Abbasidin, nah, dari Kaisidin langsung Ahmad bin Idris, langsung dari Rasulullah. Nah, diamalkan ngintu ngarannya wirid. Nah, ngintu paling kadanya benar ya, talo kali. Hendak 10 kali, ya. Hendak 100 kali, bagus. Hendak 313, boleh. Hendak 360, bagus. Nah, terserah aja. Nak berapa bagi ringan himmah, nang kawa rutin itu aja. Dan nang rutin talu kali aja, talu kali nang bagus. Khairul a'mal adwa muha wa in qall. Nang bagus tuh rutin walau sedikit. Dan nam lumbuk ada banyak, ada talu rampun diput di kulibik banguguring kami tumbuh romok tadi subur, ahwa merasanya kayak apakah? Padas ya kalau. Nah, mbah itu pulang
melihat orang rami lumbuk larang 80 sekilo atau 100 nyaman metong, melihat si anu 100 sekilo sekali mutik, Papa Gunjo nyambet 100 kilo sekali mutik aja, seminggu sekali mutik, kali 100 berapa lah 10 juta. Nyaman aja hitungannya dikali 100 aja tadi. Oh kepingin juga nukar paung lumbuk taruh bungkus lambak 7.000 tanam enggak bisa orang kata kau bopah ngelibik ini macam-macam nengaran sibuk no pemulaan banyak aja pemulah no mbahnya kada tersiram kada napa-napa bebuah kan kada jangankan bebuah tumbuhnya kada tanahnya aja nukar tanah abang. Nah itu contoh. Oh hendak banyak amalan ini macam-macam tapi sekalian nih mamalkan mun sedikit tapi rutin tadi bangun guring kami aja harus tumbuh aja labat pelong buahnya. Nah itu contoh. Nah salamat pulang. Di mana salamatnya? Yang pertama nengarin kita agar banyak amalan talu kaliha salamat dari sombong. Kada kau hendak bungal kenapa nyata sudah sedikit talu kaliannya orang nah kan salamatnya nah cuma kita menyepelekan. Nah kita ngalih itu paling ngalih. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna fil ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ngalih. Wa ibadur rahman hamba Tuhan nang bersifat kasih sayang itu hamba Allah. Allah nang bersifat kasih sayang artinya nengaran hamba itu seharusnya takhalluq bi akhlaqir rahman bersifat kasih dan sayang. Alladzina yamshuna fil ardi hauna nang mereka hidup di dalam dunia haunan dalam keadaan tenang. Kayak apa cara tenang? Inya lawan Tuhan tenang kok. Nang maulah nyanyok tuh di otak kita hingga mikirkan orang itu nah nyanyok. Inten maulah nyanyok. Wah si anak tuh nyembat aku ini. Nah itu maulah nyanyok. Duduk di mana ungkong-ungkongan hingga orang bisa mesti. Tok membawa situ orang bisa mesti seorang banyak lagi aib. Nah ini nang maulah nyanyok. Itu nang maulah nyanyok. Cuman ibadur rahman alladzina yamshuna haunan mereka inya lawan Tuhan kada tahu urusan kayak apa ke orang-orang. Nah penting inya tadi lawan Tuhan. Mun lawan Tuhan di hadratnya Allah ngintu luas. Hadrat Allah itu luas. Amun luas kada basasakan, amun kada basasakan kada basikut. Amun dunia halus ngini menjadi nang basikot jadi nang behirian nya halus. Situ aja barana aja mereka kenapa inya lawan Tuhan. Inya lawan Tuhan. Coba amun baarian betanam nah bisa-bisa jaga hati kituannya macam-macam tak ada nang lambat nah nom datang macam-macam Nah jadi artian wirid amalan nang rutin tadi apanya nang seharusnya kita ada bisa amalan rutin min dzikrillah yaitu amalan nang mengingat Allah itu umum baik la ilaha illallah Allah tasarah aja atau salawat kah atau tasbih kah cuma rutin
atau nang diulahkan oleh Habib Abdullah Al-Haddad seperti Wirdul Latif atau Ratibul Haddad atau Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Nah itu nang khusus nih. Pokoknya artian zikrullah ma yuthabu liqailihi, napa aja nang di situ ada kebaikannya, nang dijanjikan Allah pahala, itu disebut zikir. Napa aja, napa aja nah, ngaji zikrullah, baca tasbih zikrullah, salawat zikrullah, apalagi ada sayyiduna zikrullah sallallahu alaihi wasallam, apalagi gitu ada nama nabi kita sudah zikrullah. Jadi orang bersalawat berarti zikrullah, mengingat Allah. Kalau orang baca zikir kada ada salawatnya, amun salawat ada zikrullahnya, ada zikrullahnya. Ya, zik umum, apalagi ngarannya Wirdul Latif Ummahatul Awrad ngarannya. Wirdul Latif itu ngarannya Ummahatul Awrad, mama segala amalan, indung amalan itu Wirdul Latif. Wirdul Latif indungnya, intisari daripada Thariqah Alawiyah, yaitu adalah Ratibul Haddad. Itu intisari, intisari daripada Thariqah Alawiyah, yaitu Ratibul Haddad. Seluruhnya itu ada rintitan sanadnya. Habib Abdullah Al-Haddad mengambil tariqah Attasiyah yang kita baca tadi, guru Seden Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas dari guru Seden, yaitu kalau kada hilap Habib Husin. Nah, Habib Husin dari Abah Sedin yaitu Habib Abu Bakar bin Salim. Nah, sahibil inat, terus aja sampai ke Rasulullah itu ada. Nah, harusnya kita ada bisi amalan zikir kepada Allah. Tahudduhu biwaktin, nang kita batasi amalan itu tadi kita tentukan waktunya. Habis sembahyang kah umpama, habis subuh kah, awan habis maghrib umpama, kan bil wudu'i wal awsal, isukan kamarian nih. Au tahsurahu bi'adad, atau engkau batasi dengan jumlahnya. Oh, umpamanya 1000 atau 100 tadi. Wahina idzin, ketika kita membatasi dengan jumlah tadi, fala ba'sa bisubhati, kada apa-apa lawan tasbih. Ya munawalati subhah nah. Nah, munawalah as-subhah tasbih. Selama tasbih itu ada di awak kita, selama itu malaikat memintakan ampun. Dikatik wayah takatik mendarai lah ada nih gulu tasbih. Nah, zaman wayah ini ada nih gulu, ada naung diulah napa ngarannya tah? Galang. Dan nang diingkuti aja. Ada juga kita melihat. Nah, melihat manusia macam-macamnya, af'al an-nasu ajnas, nah aja ngatik tasbih, no. Orangnya kijau, no. Tingkat dalam hati kayak apa? Sekali ngatik tuh 3, 4, no, lakas banget untung. Kita lihatin, nah aja, kayak
Paling hati ngatiknya tiga nyamata itu dong nah. Melihat di pesawat orang yang pesawat itu tasbih jadi kita melihat bujur melihat nah hati kayak apa ini yang penting tasbihnya tadi nah salam di awak malaikat minta kana ampun. Jadi bahari pertama ini bersalaman kalau lah biasa musafahah. Nah musafahah lain, al-maghribiyah lain. Itu kemudian musyabakah itu mu'anakah beragab tiga, yang keempat munawalati subah tasbih, yang kelima dipurkakan kopiah la arwah guru itu pasanisidin tasbih kemana-mana bawa kecuali ke Jamban mun kawa tinggal mun takutnya hilang kada apa-apa itu tambahan kita mun takutan hilang itu kita nambahi sidin ke itu aja nah apa jangan bawa kecuali ke Jamban tinggal kita aja pasan sidin nah tinggal menambahi tadi kita mun takutan hilang bawa aja dalam sebilal Quran andai kata nengaran takutan hilang darurat nah lalu dandak buah bantal guring atau diulah bantal sakai dibolehkan alasannya nih takutan hilang masuk Jamban takutan hilang juga bawa boleh. Nah dalam sabilal ambil kiasannya tadi kata tasbih nah mengiasnya nih aula ini kan Quran takutan hilang tadi di luar bawa nah dibolehkan alasan ngintu tadi alasan tadi nah apalagi ngini tasbih itu kias aulawi ngarannya kiasnya nih kias aulawi nabi utama pada ba'sa bisubhah ada sebuah kitab masalah tasbih dikarang oleh Al-Habib Dr. Habib Abdullah bin Abdul Qadir Balpaqih Malang. Oh, masalah pembahasan tasbih aja. Apa tujuannya tasbih lidhabtil adad? Nah, itu aja. Sagan menghitung jumlah. Nah, itu aja. Sagan menghitung jumlahnya benar supaya istiqomah tadi punya 1000. Nah itu benar tujuannya tasbih tadi. Orang bahar itu ada na tasbih 1000, ada na tasbih 500. Nah tasbihnya tuh 1000 biji. Nah tasbihnya 1000 biji. Tapi cari nang ringan, menang barat bah singkal tangan apalagi nenggana kayak kalimbuah kebanyakan orang nukar nenggana itu bandak ditawing ini bandak wa'lam anna dzikra ruknut tariq wa miftahut tahqiqi wa silahul muridin wa mansyurul wilayah kama qala ba'dul arifin wallahu subhanahu wa ta'ala alam bissawab. Mudah-mudahan ada barakahnya manfaatnya dunia dan akhirat. Mati beriman husnul khatimah. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. انفعنا علمتنا اللهم انفعنا علمتنا اللهم انفعنا علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا وزدنا علما والحمد لله.
وهب من يحبك وهب كل عمل مقرب إلى حبك يا كريم. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله. لا خلاص.